Pinapalabas, nalaos tiragsak ni Burton na bandido, idinamuan na nagpasngayon ni Lagrimas. Dagos asim malog, tapno mapanakitaan ti putot na. Nalaos tiragsak na anak kay Sarsarita kini Lagrimas, nupay mapilpilit lang ti babae. Pimanaw matla dagos ni Burton, apaman ana ibaga na ti kayat ng ibaga, may papan iti putot na. Ken nang ibati iti alalahas nga agpay kano iti anak na. Sana nadanon ni Gringo ni Burton iti kutada. Ket uray no kasta. Imbilin nan kadagiti pasurot na ti panangraot da iti kasa iti rancho. Ngayan dagiti alipores ni Marisol. Itagagayem. Adtoyen ti tuloy ti nobela tayo ana Paulwan. L.O. con sangre! Siyempre! Mainiinutan mi da kayo namatay! Alerto mi da kayo! Aglingit mi da kayo! Kalpasan ti panagtira mi da kayo! Saan nagmaramang mi da kayo? Ha! Gadya ti may isa na bandido! Napang batid siyempre! Tira! Mapakasyat da kita na bandido! Basta agalerto mi da kayo! Gadya manat! Adu akan albuong ti paltok ti manghag ko. Agtawid iti rancho. Tumakdangak dito kataltalonan. Ngam, kasaritak pa iti katalak dito eh. Taituloy dalat tati agtrabaho. Diyos ama ng asi. Kaslagubaton di tarancho. Di kayo buteng. Saan nga umay dito dagitag pipinaltog? At daday ti masakupan ti Rancho Gabriel. Dahil dyan ni Mang Aldo, kasaritak sakbay ang mapanak iti rancho. Sige ka Aldo! Di tayo inggan ida. Agingay ti sanda pumano di taka sa ti rancho. Senyorita, ang mga no may bus kayo. Kalong tinasugatan na kakadwa. Agalisto kayo ulit na. Saan tayo asar dengan ida? Agingay ti sanda pumano iti kasa. Alam na namin! Siyempre, umasinig ka ako na! Ado ti bala dito ayan ko! Senyorita, kalonti na tayo nakadwa tayo. Sa balilayan dagiti nasugatan iti karunuan iti asinig tiwai kita bagatan. Siyempre! Mono! Anyat serbili da kayo na nagsanay! No itayamat nida kayo ti bagbagi nida kayo iti bala ti kabuso! Senyorita, awan ti agay ayat amatay iti daytoy alaban. Awan ti nagpakamatay. Luciano! Dispensarin lag, senyorita. Ibagbagag laing tagpaisaw. Siyempre! Ikam kumamot ida iti konsiderasyon. Saan asoldado dagiti si marang iti kabusor no diket manalon. Siyempre! Senyorita! Saan na kaya't ni siyak ti dumngag iti oray anya na rason ni sika? Hala! Asikasuan ni da kayo dagiti mono! Agasan dagiti nasugatan na manamnaman na makalasat pa ikan patay! Uluyan ni da kayo dagiti grabe ti sugat na! Anya? Saan? Di mi aramidin ti kastabilin mo, Senyorita Marisol. Ke? Masikaso amin ang nasugatan. Aramidin mi ti amin. Tapno masalbar amin dagiti addapay angis da. Saan ket nga uluyan apatayin ida? Ha! Makamudi na kayo! Jetre! Diyos kay, iti sugat iti bagag. Sa bagay, damgis lang dito eh. Senyorita! Kasunod na gusto na tayo na maltugan na kapatayo. Nanawan tayo matugan, hindi asinig tuway. Bayan nyo idan. Makamon na kiti autoridad ang mapalita. Agsaga na kayo. Aglimang tayo pailan. Sigurado nga da umarayat nga autoridad. Awan agpakita kada tayo. Juan, senyorita! Ano mas morton? Ikalasong po na itatao. Anya nga to't ibaga na itinapasama.
Anya! Nakasubli kayo amin ang dito'y kuta! Juan, italaadong ka. Nakilapa nagmet! Saan ka nakita? Nagpwestuak iti masangwanan nyo! Ano masangwanan? Nakita kayo ang nakapwesto iti kabatwan iti nga 20 waig! Si Malikaw Kawak iti baba! Anya? Nawalak! Adulakit di tinaikisap iti grupo! Siya tinangtiro kadag iti nakapwesto ang kalaban iti karunuan! Nakato tayo tinatiruan, gringo! Panagkurat! Kat mapilayan na niti Husto, ti grupo na Jaya Marisol! Pasarunuan tayo, intun rabi, nuawan tagbantay, na otoridad! Nataymet ni Binaw. 5 tinaawanan gasat, senyorita. Kaslaada pa ng pabasol dagiti otoridad kada tayo dito ranchaw. Ni Siak tagsungbat iti napasamak. Sumorot ni Siak iti presidensya. Kasarita lang ni Siak ti mayor. Nisika ti makammo ditoy, Luciano. Saan napanawan ni da kayo ti kasa dito rancho? Kaslagubatan tinapasamak. Kaasi dagiti inulila dagiti 5 anatay. Rafael, masapol nga ipaayan ni Marisol iti suporta dagiti naulila. Rumbang lang dayta. Nudiga po kinkwana. Natalinaay kumatika sa saad da. Tadada ko maiti kataltalunan ita agundaway. Nakaalinggait. Kinapudno na. Saan anakisayan ti bala ti igem kong armas? Anya? Diyak kayat ti kastoy, Rafael. Ngam ti amo ni Marisol. Kat napingat akmat anakipin naltugan. Dinalaan mo. Akim-kim lebat iti ayan ti poon ti kayo di takabikalan. Kasta. Mabuting ka pumaltog? Nalakalaang ti mangkalbit iti gatilyo. Ngam maalyawak amang itiro iti tao. Ang nuog sa. Alingaw. Wino anyapay nga ayop titiruan. At dokuman tinaanupak. Mang Luciano, masigurado nga ado pa'y abiyag ti maibwis. Gapo iti naikali agamang. Husto ka. Ha? Oh, apay. Umika, Rafael. Wanawanan ta dagiti bandidaw. Ang mga no naglimang daytayan ti balitay. Delikado ijay. Anya? Umika. Intag wanawan ijay. Napintas. Dito nagpaklang tayo. Kasmanay gagara anayatet dito'y waig. Dagita nagsasangkala abdikal. Santo kinalagkapan tinapos ko lapulog na alano. Tirabaw na. Huwag nga ron. Nagarkupay na kita. Anya akayo na ita nakaruwar tiramot na. Baliti na ita. Juan. Kas iti dakila pinun iti na ita banda. Baliti mo't dayjay. Dayjay baliti. Ti kalakayan kadagiti amin ang nagtupo dito si tagtuay. Ay, kalakayan ka ang dayjay baliti. Diyo na pigsan tagsa. Ang mga nuad dagwan-wanawan dita. Pagsipot kayo lang. Agta tayo itinugog tiwaig. Kan kapatuan dito'y. Laglagi pa nyo. Abalay dagiti agtangran anabiyag dagiti rukib ti bato. Huwag nga kasi. Ada lakid di ulag dita. Hindi kamo tayo. Beso, pantay tayo. Awat tinatoram. Awen, tinurukan. Kabutay dagiti ulag ti apoy. Yan, saan tayo magbalintag parnuay ti apoy? Tadelikado tayo kadagiti kalaban.
Umakar tayo dito eh. Nunamnamahan tayo nga awanan kag wanwanawan. Awanan kamok anatal-tal ganyang ditoy apag lumingan tayo, Kingko. Anya. Para kanya, saan tayo luma tayo? Pagsyaton tayo pa dagitali puris ni Marisol. Sakbay, di pa nangiwayat tayo iti sumaruno, ang plano. Natalina ay di tababa. Nabatad amatan nawagan di taon, di kadakkelan a pinuon ti balitay. Nasamag itaglawlaw na, kaputaado ti bikaw. Medyo nalayang iti mismo nga yan ti puon ti balitay. Kaputa di unay rimangay, dagiti nagtubo aruot ijay. Mga Luciano? Rafael, Oo. awan nadlaw mo dita baba. Kasla addaan na ba ab analingag ko itay. Ngam jak lama ito do. Noan niya abanda tinagtawdan na. Anya, Amangan no dita ayan tiwaig. kapikalan ni dating surong apaset. Kumita kay Jay, Mang Luciano. Wine. Nagpuskol dagiti lanot anang kumot iti kabikalan. Kimamang dagiti lanot iti may sapay apoon ti balitay. Amangan mo adda aglamlam mga bandido iti dayta akasamakan. Anya. Ay, napagkat dita Rafael. Ato laki ditagdangran dita. Kauligan ditan. Anya? Amangan no saan lang nga ulag tinagumok ditan Rafael. Ato pa'y katngatak ti beglat. Ha? Napagad ti beglat. Iti kanitaw a pinulipulan na ka. Ultimo baon. No awan may gamam apatadam apang gagpas mo iti bagina. Kang runaan asiputan ti ipos na. Taday jay ti iwuk-wuk na iti anyaman niya about amagaw is na iti bagay. Anya? Nakabut-butang mo't na itang may bagbagang Mang Luciano. Pudno ti pagbagak Rafael. Aday din kadwami anapan naganop. Pinulipulan ti kaslagurong abaglat. Uray lang na rin 8. Kainit-katan ti baglat ti bagina. Ija, pakitaan. Nabuwak dagiti tumatayab iti sanga ti balite. Rafael, at tara dita. Kastama ti atap ko. Delikado. Ang mga nasarakan at tinakaikan ng tigaman. Kat agur-uray dalayan ni tigundaway damang ruar. Mang Luciano, anya ti aramidin tayo. Masiguradok ti kadada dita. Mapankay jay kasa. Kitaan mo si Mang Pwedeng ni Marisol. Kat ibagam tinadlaw ta. At dati at ditoy. Tas si putak ida. Anya kayo kadi. Di kayo lang makatawtan na. Nabuwak dagiti tumatayab amang mga iti bunga ti balete. Amangan no dagwan-wanawan di tatapaw ti turod. Diyos kayo. Di kayo ito lang makataltaw na. Ilad-yulatan kadagita na simpa ba to? Nagpalabas tayo lang iti sumagmamanong oras. Dito'y kayo. Tasak mantag paliw. Nuawan tao di tatapaw ti turod. Agalod-od tayo ng agpasurong. Delikado nito. Tasidag tayo iti kasa. Sabagay. Nalakada tayo la ariputan no nagayabdan iti pan nakabagi tilintag a suportada. Sige. Siyak. Di ba pa nagpaliw dita? Oh, sana ka basta lumasap itinasamag akabatuan. Narigatan. Amangan, numatok kawanak manang iti ulag. Oh, kumamang nagtitayan titakil ang palite. Umdasan ti ponday ta, apaglingadak no adamang tiro kanyak.
Nagsasangkala tiramot ti baliti ni tay. Kinawiwit ang tiramot na dagiti bato taglawaw na. Napintas apag pwestuan ti abay ti Paul ti palite. Saan mo na anaposkol ti bikal dita? Magalis! Nagaglis ako! Ano na ito'y? Naipasakayag iti takklaramot ti palite. Agtasihok ti mismo apon ti palite. Ni nga taburton ti makasarak iti lakasa ti gamang. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!